N yuli m-booni Alhassan Abdul Fattah ka sokam mi ma Pashawan. Ti zanimi ti Northern Film Awards ka n yina ni n-ti yɛli n fans Eden Accra ŋɔ bee Kumasi, Tamale, luɣili kam zaa a ku be ka mi ma bee a bi mi ma. N code maa nyɛla GG54 so di niŋmi ka a ku tooi vooti bee vootibu maa yɛn bɔba. A yuli gbunni ŋɔ maa n namba pa nimaani so a ni tooi saŋ sali ni niŋ na n gbaagi alikauli ni ni zaŋli vooti li. Yinim yɛn tabi sɔŋ ti ka di chaŋ viɛnyɛliŋga ka che di pa yinima ti ni ku tooi niŋ binshɛɣu. M paɣiya pam.